Werte Fahrgäste, die Gorner Gratbahn heißt Sie herzlich willkommen im Zug Richtung Zermatt mit Halt auf allen Stationen. Mit Ihrer Fahrkarte können Sie auf allen Stationen aus- und einsteigen oder einen Zwischenhalt einlegen. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Fahrt. Chers voyageurs, nous vous souhaitons la bienvenue à bord du train à destination de Zermatt avec arrêt à toutes les gares. Votre billet vous permet de quitter ou de reprendre librement le train à toutes les gares. Nous vous souhaitons un agréable voyage. Signore e signori, la ferrovia del Gorner Grat vi dà il benvenuto a bordo del treno per Zermatt, confermata in tutte le stazioni. Con il vostro biglietto potete scendere o salire a qualsiasi stazione o fare una tappa intermedia. Vi auguriamo buon viaggio. Ladies and gentlemen, Gorner Grat Railway welcomes you in the train stopping at all stations to Zermatt. Your ticket enables you to join or leave the train at any station, or to make a stop along the way. We wish you a pleasant journey. 本日はゴーナグランド鉄道をご利用いただきありがとうございます。
votre séjour à Zermatt. Tra pochi minuti arriveremo a Zermatt. Vogliate per cortesia tenere pronto il biglietto per il tornello elettronico. Vi ringraziamo per aver viaggiato con la ferrovia del Cornergrat